l'enfance d'Héraclès. Orion, tout couvert de la neige du pôle, auprès du chien sanglant montrait sa rude épaule. L'ombre silencieuse au loin se déroulait. Alcmène, ayant lavé ses fils, gorgé de lait, en un creux bouclier à la bordure haute, héroïque berceau, et coucha côte à côte. Et, souriant, leur dit « Dormez, mes bien-aimés. Beau et plein de santé, mes chers petits, dormez. Que la nuit bienveillante et les heures divines charment d'un rêve d'or vos âmes enfantines. » Elle dit, caressa d'une légère main, l'un et l'autre enlacés dans leur couche d'airain, et la fit osciller, baisant leurs frais visages, et conjurant pour eux les sinistres présages. Alors, le doux sommeil, en effleurant leurs yeux, les berça d'un repos innocent et joyeux. Sainte d'astre, la nuit, au milieu de sa course, vers l'Occident plus noir poussait le char de l'ours. Tout se taisait, les monts, les villes et les bois, les cris du misérable et le souci des rois. Les dieux dormaient, rêvant l'odeur des sacrifices, mais, veillant seul, Héra, féconde en artifice, suscita 2 dragons écaillés, 2 serpents, horribles, aux replis azurés et rampants, qui devaient étouffer, messager de sa haine, dans son berceau guerrier l'enfant de la Thébaine. Ils franchissent le seuil et son double pilier, et dardent leur œil glauque au fond du bouclier. Iphiclès, en sursaut, à l'aspect des 2 bêtes, de la langue qui siffle et des dents toutes prêtes, tremble, et son jeune cœur se glace. Mais, pâlissant, dans sa terreur soudaine, il jette un cri perçant, se débat et veut fuir le danger qui le presse. Mais Héraclès, debout, dont ses langes se dressent, s'attache aux 2 serpents, rive à leur cou visqueux, ses doigts divins, et fait, en jouant avec eux, leurs globes élargis sous l'étreinte subite, jaillir comme une braise au-delà de l'orbite. Ils fouettent en vain l'air, musculeux et gonflé. L'enfance sacrée les tient, les secoue étranglés, et rit en les voyant, plein de rage et de bave, se tordre tout autour du bouclier concave. Puis, il les jette morts le long des marbres blancs, et croise pour dormir ses petits bras sanglants. Dors, justicier futur, dompteur des anciens crimes, dans l'attente et l'orgueil de tes faits magnanimes. Toi que les pins d'Oata verront bûcher sacré, la chair vive et l'esprit par l'angoisse épuré, laissé pour être un dieu sur la cime enflammée, ta cendre et ta mâchue et la peau de Némée.